Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Tsumma sa'ada ila as-sama'i tsaniyati fastaftaha Jibril faqila man hadha qala Jibril qila wa man ma'aka qala Muhammad qila aw qad ursila ilaihi qala na'am qila marhaban bihi wa ahlan hayyahu Allah min akhin wa min khalifatin fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u ja'a fa futiha lahum falamma khalasa idh huwa bi ibnayil khalah Isa ibni Maryam wa Yahya ibni Zakaria syabihun ahaduhuma bisahibihi bisiyabihima wa sya'rihima wa ma'ahuma nafarun min qaumihima wa idza Isa ja'dun marbu'un yamilu ilal humrah wal bayad sabitur ra'si ka'annama kharaja min dimas ay hammam syabbahahu bi Urwah ibni Mas'ud al-Thaqafi fasallama alaihima an-nabi sallallahu alaihi wasallam faraddu alaihi salam thumma qala marhaban bil akhi salih wan nabi salih wa da'wa lahu bi khairin. Summa sa'ada ila sama'i tsaniyah, kemudian naiklah Nabi ke langit yang kedua sesudah selesai pertemuan dengan Nabi Adam alaihissalam, dan diperlihatkan kepada Nabi beberapa macam siksaan. Terhadap orang-orang yang mengerjakan macam-macam dosa. Fastaftaha Jibril, kemudian minta bukakan oleh malaikat Jibril akan pintu langit yang kedua. Faqila man hadza, lalu orang yang menjaga pintu berkata, siapa yang minta buka akan pintu? Faqala Jibril, aku Jibril. Qila wa man ma'aka, lalu dikatakan lagi, siapa beserta dengan engkau? Qala Muhammad. Qila aw qad ursila ilaih, apakah dia diutus atau diperintah? Qala na'am. Qila marhaban bih, selamat datang, wa ahlan hayyahu Allah, dimuliakan oleh Allah, min akhin, daripada seorang saudara, wa min khalifatin, daripada seorang khalifah. Fa ni'mal akh, sebaik-baik saudara, wa ni'mal khalifah, sebaik-baik khalifah, wa ni'mal maji'u ja'a, sebaik-baik kedatangan adalah kedatangan Nabi. Fa fataha atau fa futiha lahum, maka dibukakanlah baginya. Falamma khalasa, ketika melewati pintu langit pertama, langit kedua, idh huwa bi ibnayil khalah, tiba-tiba Nabi melihat ada dua orang. Ibnayil khalah, apa ngarannya kalau bahasa kita lah, sulit bahasa kitanya. Dua baka manakan mungkin lah. Jadi ada kamanakan, ada memarinanya. Isa ibnu Maryam wa Yahya ibnu Zakaria. Tatuha Nabi Zakaria, apa Nabi Yahya sedikit lah daripada Nabi Isa, dan memang tertinggi juga karena Nabi Yahya itu memarina besapupu sakali lawan Siti Maryam, mama bedang sanak bini Nabi Zakaria, berdua bading lawan bini Imran. Nah, lalu bini Nabi Zakaria atau Nabi Zakaria punya anak Yahya, kemudian Imran dengan Hannah mempunyai anak Maryam. Nah, lalu Siti Maryam mempunyai anak Isa. Jadi Nabi Isa itu lawan Nabi Yahya, jaga kita pengarannya memarina sapupu sakali. Nah, ya Allah. Disebut bahasa Arabnya ibnayil khalah.
Syabihun ahaduhuma bi sahibihi. Rupanya aja sudah mirip-mirip, menyerupai satu orang daripada mereka dengan kawannya. Artinya kedua-duanya mirip. Bisiyabihima, pakaiannya pun sama. Wa sya'rihima, rambutnya sama. Wa ma'ahuma nafarun min qaumihima, beserta dengan keduanya itu ada beberapa orang daripada kaum keduanya. Jadi Nabi di sekeliling Nabi Yahya ada beberapa umat sidin, di sekeliling Nabi Isa ada beberapa daripada umat sidin juga yang dikumpulkan di situ. Wa idza Isa ja'dun. Ja'dun itu apa ya? Baumbak rambut ilah. Kariting. Marbu'un, tinggi. Marbu itu kadang terlalu tinggi benar, kadang terlalu rendah benar. Marbu itu lebih tinggi daripada kebanyakan orang, tetapi kada sampai kepada di tingkatan nang tinggi benar. Jadi tak tinggi pada orang rata-rata, tetapi kada sampai terlalu tinggi. Jadi ada pulang pula istilah terlalu tinggi. Kalau terlalu tinggi orang Arab itu menyebut khattat. Khattat itu tinggi benar. Kadang-kadang khattat itu kan nang bagus tulisan khatnya atau disebut khattat, tapi kadang-kadang orang Arab menyebut khattat itu adalah orang nang tinggi luar biasa, labihan pada rata-rata 2 meteran kita ke atas itu khattat ngaranna. Ada marbu itu lebih tinggi daripada kebanyakan orang, tetapi kada sampai kepada ya japa kita mungkin ukuran 180 ke atas itu marbu. Di bawah itu rendah, kayak kita nih rata-rata orang Indonesia itu rendah. Yamilu ilal humrati wal bayad. Kulit beliau itu cenderung kepada merah dan putih. Jadi seakan-akan campuran antara warna merah dan putih. Sabitur ra'si, kepala genal. Ka'annama kharaja min dimas, ay hammam. Seakan-akan baru keluar daripada hammam. Rambutnya berkilau, model kayak basah-basah lagi rambutnya, panjang. Kadang panjang benar juga lah. Syabbahahu, Nabi kita itu menyerupakan bagi orang-orang yang dikisahkan sidin kayak apa kira-kira di zaman itu. Syabbahu bi Urwah ibni Mas'ud Ats-Tsaqafi. Jadi Nabi memadahkan mirip-mirip. Urwah ini termasuk orang nang bagus potongannya tadi itu, Urwah bin Mas'ud Ats-Tsaqafi. Fasallama alaihi man nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lalu mengucapkanlah salam Nabi kita atas keduanya. Faraddu alaihi salam, lalu menjawablah mereka dua orang Nabi tadi beserta dengan kaumnya nang berkumpul menjawab salam Nabi. Sumaqala, kemudian berkata keduanya, marhaban bil akhi shalih wan nabi shalih. Selamat datang dengan saudara kami yang saleh. Jadi nabi-nabi itu disebut mereka itu saling bersaudara sesama nabi. Wan nabi saleh, dan nabi yang saleh. Wa da'wa lahu bi khairin, kemudian mendoakan keduanya itu bagi nabi dengan kebaikan. Nah itu aja, habis. Kisah di langit kedua bertemu dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya. Nabi Isa lah khusus, kedua-duanya itu disebut di dalam Al-Quran itu mempunyai kesamaan. Jadi ketika Allah menyebutkan bahwa Nabi Isa itu orang nang beberkat, Nabi Yahya pun disebut orang nang beberkat. Kalau pian ta songsong datang tadi ada mendengar pengajian guru tadi dibacakan sidin ayatnya nang wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Itu kata-kata Sayyidina Nabi Isa, Sayyidina Isa alaihi salam. Tetapi di dalam ayat yang lain ada Allah Ta'ala menyebutkan tentang Nabi Yahya kayak itu juga. Dijadikan oleh Allah Nabi Yahya itu orang yang mubarakan dimanapun dia berada, berberkat.
Dan kemudian lagi wassalamun alayya yauma wulidtu yauma amutu yauma ub'atsu hayya. Salam, keselamatan atas Nabi Isa di waktu lahir, di waktu kaina meninggal, dan di waktu dibangkitkan. Kayak itulah juga Nabi Yahya, ada juga ayatnya sama persis. Cuma bedanya kalau Nabi Isa itu langsung dari perkataan sidin, salamun alayya. Tetapi kalau Allah mengisahkan tentang Nabi Yahya itu salamun alaihi, keselamatan atasnya. Allah nang memujinya. Adapun Nabi Isa itu bepandir seorang menyebutkan nikmat Allah terhadap diri sidin. Adapun Nabi Yahya itu kada bepandir, Allah nang menyebutkan, cuma sama. Itu ujar di antara rahasianya bahwa Nabi Isa itu memang orangnya itu berada di satu maqam yang disebut maqamul basti. Adapun Nabi Yahya, Nabi Isa tadi maqamnya itu disebut maqamul basti. Adapun Nabi Yahya itu berada di satu maqam yang disebut maqamul qabd. Maqamul qabdi. Artinya lebih banyak takutnya, kalau Nabi Isa lebih banyak harapnya, rajanya. Ya sama aja sabujurannya, cuman yang ini lebih Jakano lebih ceria, nah lebih banyak gembiranya, nah ini lebih banyak sedihnya. Sama-sama ada kelebihannya kedua-duanya, dan itu tasarah Allah. Jadi ada orang yang lebih banyak memperhatikan, tadi orangnya mulia juga, bahkan dia kada mau menyebut-nyebut kelebihan diri. Nah ada betunduk, nah Allah yang memadahkan kelebihannya. Nah ada Nabi Isa dengan gembira, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits, disebut-sebut. Nah itu orang berada di maqam itu. Atau berbahasa lain juga ini lebih kuat khauf Nabi Yahya, Nabi Isa itu yang lebih menonjol raja. Nang pelajarannya, kenapa maka digabung berdua ini di satu langit? Nah supaya kita itu seharusnya ini dijadikan satu lah. Jadi khauf kuat, raja kuat, kayak itu. Artinya dari satu sisi takutan kita lawan Allah Ta'ala, takutan lawan siksaan, tapi dari satu sisi harapan kita kuat juga. Jadi digabungkan itu. Kemudian lagi ada satu, banyak sebenarnya pelajaran yang bisa kita ambil daripada kisah dua orang Nabi. Persamaannya kedua-duanya belum kawin sampai hari ini. Jadi bujang keduanya. Nabi Yahya sampai meninggal terbunuh Nabi Yahya. Nah, kalau Nabi Isa diangkat ke langit itu sama-sama belum kawin. Jadi dua orang Nabi nang bujang. Nabi Yahya lawan Nabi Isa. Cuma kayaknya Nabi Isa kawin. Mbah turun kembali ke dunia kayaknya sempat kawin dengan umat Rasulullah. Ada tahu siapakah kayaknya bini sidin? Bisa orang kapo, bisa orang ditahan, nggak ada tahu lah orang manakah bini sidin sini. Ada satu pelajaran lagi lah nang anak ulun kita ambil, mudah-mudahan bermanfaat gitu lah. Nabi Isa alaihi salam ini secara khusus kaina di hari kiamat di padang mahsyar itu diulah oleh Allah menjadi salah satu daripada hujjah. Jadi Allah mengambil beberapa orang dipilih oleh Allah di padang mahsyar untuk dijadikan hujjah. Apa arti hujjah? Hujjah itu alasan, dalil, bukti. Nah ini dijadikan hujjah. Napa? Hujjah terhadap orang-orang yang kada melaksanakan agama dengan baik. Lah, orang-orang yang kada mengaji, kada beribadah, gawian, maksiat, barami-rami di dunia. Lalu karena keputusannya ini hendak dimasukkan ke dalam neraka. Lalu orang itu beralasan dengan 1001 macam alasan supaya jangan masuk neraka. Masing-masing alasan supaya jangan disiksarnya, jangan salahkan ulun karena ulun ini. Nah lalu Allah membalas alasan orang itu dengan hujjah. Jadi di antara yang diulah Allah jadi hujjah adalah Nabi Isa. Di antaranya lagi yang dijadikan Allah sebagai hujjah adalah Nabi Ayub. Di antara yang dijadikan Allah sebagai hujjah lagi adalah misal Nabi Sulaiman alaihissalam. Jadi kalau Nabi Isa itu alasan orang-orang nang fakir miskin.
Jadi ketika inya kada manganuntut ilmu, kada umpat ba ibadat, lalu ba alasan ya Allah pian bang kada memberi ulun rezeki nang banyak, ulun susah. Jadi kada sampat ulun hendak mengaji aur mau urusi anak banyak. Ekonomi sulit. Macam-macam barang-barang makin naik, kakak itu aja tuh. Jadi ulun kada ada waktu. Jadi mohonlah beri keringanan ulun, jangan disiksa karena ini kada salah ulun. Nah, lalu Allah menampilkan hujahnya, siapa nang diulah Allah hujah? Nabi Isa alaihissalam. Ujar Allah, mana lebih fakir, mana lebih miskin, mana yang lebih susah antara engkau dengan Nabi Isa. Ternyata jauh lebih miskin Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa itu kada ada beisian apapun selain pakaian salambar di awak. Napa aja pahabisan diberiakan presiden. Pernah beisian sisir. Pahabisannya presiden merasa besisir tadi kawa aja pakai tangan. Allah memberi tangan sekalinya kawa aja dulu lah. Ujar sidin baik disedekahkan aja sisirnya. Dengan asa ada di awak. Kemudian di pada lagi di awak ada cermin. Saputong kaca gasan bacermin. Sekalinya pas sidin hendak minum di sungai melihat banyu, kawa aja bercermin di banyu diberiakan pulang. Bersandal aja kada ada besian sandal. Makanya disebut al-masih. Orang nang talapak batisnya tuh rata, kejadian berjalan di tanah ada bersandal. Pernah sidin guring di tanah, guringnya di tanah. Lalu ada batu ganal, lalu diulah sidin bantal. Ujar iblis mendatangi menggoda. Nah, ikam ini bepada zuhud lawan dunia, ternyata masih aja kata cuma ambil bebantal lagi. Itu dunia juga naga merabah itu. Batu diulah bantal ya tuh dipadahkan iblis itu dunia juarnya kan masih hendak benyaman-nyaman di lawan dunia. Diangkat oleh Nabi Isa itu batu dilemparkan kepada iblis, nah ambil aku kada hendak lagi bebantal. Sedangnya kalau susahnya, tetapi kayak apa ibadahnya Nabi Isa alaihissalam luar biasa. Kan jadi artinya kada diterima Allah tadi kalau ada orang alasan susah lalu meninggalkan ibadah. Kada pernah susah itu seharusnya menjadi halangan kita untuk beribadah. Ada kayaknya orang nang alasannya apa? Penyakit. Macam-macam penyakit di awak, panggaringan. Nah kayak itulah juga ulun ya Allah tahu wajibian penyakit komplikasi. Penyakit ini hendak aja menuntut ilmu kayak orang, hendak aja beribadat, hendak benar aja cuma kada kawa garing bang. Lalu nang dijadikan Allah Ta'ala sebagai hujjah. Siapa nang dijadikan Allah sebagai hujjah? Nabi Ayub alaihissalam. Ujar Allah, mana banyaknya penyakit ikam, mana beratnya penyakit ikam, mana beratnya bala. Nah ikam sandang lawan Nabi Ayub alaihissalam. Jauh lebih berat Nabi Ayub. Bini Sidin, bini Nabi Ayub itulah pernah wahai Nabi Ayub, jakapian meminta panglawan Allah, minta disembuhkan. Lawas benar sudah garing. Berapa ujar Nabi Ayub, aku ini lawasnya garing. Ujar Nabi ini 17 tahun. Mengkata kawan apa tuh 17 tahun. Ujar Nabi Ayub, berapa umurku saat ini? Ujar Nabi ini 40. Jadi waktu itu umur 40 tahun. Karena penyakit itu sudah sejak 17 tahun yang lalu. Jadi berarti sekitar umur 23 kalau lah karena penyakit. Sampai umur 40. Ujar Nabi Ayub, belum separuh berarti garingnya. Kan 17 tahun garing, sehatnya 23. Supan lagi aku minta lawan Allah untuk disembuhkan. Nah, jadi orang-orang nang alasannya tadi penyakit, garing, tadi bala, macam-macam menimpa, itu kada kawa jua ulah alasan. Tetap wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Barataan kita wajib beribadat. Dan ada karena sebahagian karena tugas di masyarakat. Jadi kada sempat menuntut ilmu, banyak amanah nang disandang ulun ini dipercaya orang mau urus ini, mau urus rakyat.
Banyak kepentingan ini, nah jabatan-jabatan dan ini demi kepentingan masyarakat juga, demi rakyat juga, jadi ulun kada sampat beribadat. Ujar Allah, mana lebih sibuk ikam melawan Nabi Sulaiman alaihissalam? Mana lebih besar kerajaan engkau dengan kerajaan Nabi Sulaiman? Nabi Sulaiman itu bukan hanya manusia, pertama manusia dan saduniaan. Ditambah jin, ditambah binatang-binatang, barataan sidenang maurus saduniaan. Ada kita ini sakacamatan Jakarta misalnya. Ada juga jadi ketua PKK RT RT 2. Sudah sibuk benar. Jadi macam-macam gawian-gawian kita nih. Jadi kada kawadiulah alasan kesibukan mau urusi masyarakat macam-macam. Kawa aja tuh hendak beribadat, beisian majelis taklim berapakah, beisian pesantren berapakah tadi, atau beisian jabatan apa direktur, kepala biro, kepala subak. Kawa aja disisihkan, bisa-bisalah kita mengatur waktu kita. Cuma secara khusus tadi kita membicarakan pada hari ini tentang Nabi Isa. Kita ambil dari beberapa orang-orang yang diulah Allah menjadi hujah. Kita ambil pelajaran supaya masalah ekonomi, kan masalah ekonomi kalau inilah susah saja. Jangan sampai mengganggu ibadah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah ini yang penting. Di kebanyakan mungkin manusia atau kebanyakan di sini supaya kita jangan sampai karena dihadapkan Allah lawan Nabi Isa ini sebagai hujah. Mana ikam sakitnya hidup ikam melawan Nabi Isa. Jangan sampai itu alasan kita nang susah, yang nengalih pamakan, mencari pamakan macam-macam nah, ke depan duitan, harga larang, penghasilan kada sesuai. Ini nang jadi alasan kita kenapa kada beribadat. Mau urus rezeki. Jadi Nabi Isa itu adalah kepala lah daripada para fuqara, orang-orang fakir nang tadahulu masuk surga. Dan bilanya fakir kita itu bisa kita manfaatkan sebaik-baiknya belajar daripada Nabi Isa alaihissalam, maka ini jadi kelebihan bagi kita tadahulu masuk surga. Orang-orang fakir nang taat kepada Allah itu lebih dahulu masuk surga daripada orang-orang nang sugih nang taat kepada Allah selama 500 tahun. Kada hulunya. Kan jadi kelebihan jadinya itu. Ada di dalam wirid, telah wiritan kalau banyak beisian wiritan itu ada salah satunya telah wirid yang sebenarnya diambil daripada doa Rasulullah. Allahumma inni a'udzubika minal faqr. Nabi kita itu berdoa atau minta berlindung kepada Allah daripada fakir. Nabi kita berlindung kepada Allah daripada fakir. Ujar ulama, itu itulah maksud daripada Nabi berlindung kepada fakir itu sebenarnya bukan fakir nang kita paham, yaitu atau fakir di dalam definisi fikih penghasilan itu kurang dari separuh keperluan. Itu biasa kalau di dalam fikih disebut fakir. Adapun miskin itu kalau di dalam fikih penghasilan lebih daripada separuh tetapi kada cukup jual lagi. Jadi antara 50 sampai 90 lah itu miskin. Bila di bawah 50 keperluan 100, sementara penghasilan 20 30 itu fakir. Itu definisi di dalam fikih. Tetapi kalau di dalam masalah tasawuf lain ulang. Nang dimaksud dengan fakir dan Nabi berlindung daripada fakir itu sebenarnya adalah nang disebut sebenar-benar fakir, yaitu khauful faqri. Khauful faqri. Itulah penyakit nang sebenar-benar fakir itu adalah takutan fakir. Takutnya itu sifat itu ada di dalam hati, takutan benar kalau
Ya makanya kadang-kadang orangnya sugih waktu itu, cuma orang sugih pun karena juga penyakit ini buktinya dah taruh saja kada pernah merasa cukup. Ngapanya takutan kalau satu saat kena aku garing, satu saat tuha, satu saat apakah kena memarluakan. Jadi ketakutan ini kada pernah selesai. Makanya orang mencari dunia pina kada mau tuntung. Apa penyakit nang sebenarnya? Khauful faqri. Sudahnya nang dasar kada bercukupan tadi luar takutannya merasa kada nyaman kayak apa supaya terbebas daripada kefakiran. Dan sampai-sampai apa aja tadi tuh bukahnya tuh kayak apa supaya jadi duit, kayak apa supaya bertambah harta, kasih itu aja tuh. Jadi asal usul penyakit kita tuh di situ. Lalu dari situlah tadi nang terganggu ibadah. Karena kesibukan, jadi bukan kefakiran nang mengganggu ibadah, kefakiran dalam artian kekurangan harta, tetapi sebenarnya adalah ketakutan fakir nang ada di hati kita. Ya, makanya dikisahkan ada seorang Nabash, pencuri kain kafan. Nah, itu tuh ada kisahnya, itu terkenal kisahnya itu di zaman Sayyidi Abi Yazid Al-Bastami. Nang bertobat itu pencuri kain kafan nang sudah bertobat di tangan Abi Yazid Al-Bastami. Lalu menjadi murid sidin nang baik. Lalu pernah ada orang bertakun waktu takumpulan nana. Apa pengalaman kami? Kami hendak tahu pengalaman bahari. Apa min ajaib ma ra'aita inda nabshikal qabr? Apa keajaiban nang pernah engkau lihat waktu menggali kubur itu kayak apa keadaan mayat di dalam kubur? Kan kita kada tahu lagi, sudah kita kubur akan bah. Adanya nih tahu, siangnya dikubur, malamnya dibongkarnya, diambilnya kain kafan lalu ditutupnya lagi. Lalu orang itu berkisah, nabashtu aktsara min alfi qabrin. Aku ini selama profesi itu lebih daripada 1000 kubur nang aku bongkar, aku ambil kain kafan bahari tadi. Dan aku lihat lebih daripada 900. Itu tapaling daripada kiblat. Bahkan ada di dalam satu riwayat kisahnya itu cuma 2 daripada 1000 itu nang tatap menghadap kiblat. 998 itu tapaling. Itu mengajutakan nang mendengar berataan tahajud, berataan takutan. Kada dikira kayak itu kah keadaan orang di dalam kubur lebih banyak nang tapaling daripada kiblat daripada nang tatap menghadap kiblat. Padahal sabarataan asalnya seluruhnya menghadap kiblat. Kada mau kita diendak mayat membelakangi kiblat. Tapi kenapa maka sudah malam harinya sudah tapaling? Dan lalu mereka bertanya kepada Abi Yazid Al-Bastami, wahai imam, apa sebabnya? Ujar Abi Yazid Al-Bastami, menurut aku itu adalah sebabnya asyak fi wa'dillah birrizq. Keraguan-raguan di hati manusia dengan janji Allah bahwa rezeki itu sudah dijamin oleh Allah. Nah, ia nang disebut penyakit khauful faqri tadi, ketakutanan kita ini fakir seakan-akan ya tadi tuh rajaki itu belum dijamin Allah. Padahal Allah sudah menjamin, bersumpah pulang Allah Ta'ala wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Sudah siap ujar Tuhan, rezeki ikam itu di langit sudah siap. Dan apa-apa nang cagar jadi bagian ikam itu sudah kusiapakan di langit. Kada batah salah aku manjurong kalain dan pada waktu nang ditantuakan, pada tempat nang ditantuakan, kada usah lagi dipikirkan. Tugas ikam aja tadi 2 macam, menuntut ilmu, beribadat itu nang penting. Nang cuma kita malah kayaknya nang tugas ini nang kada tak urusi, nang sudah dijamin, sudah dijanjikan, inilah nang maulah pusing. Nah, karena keraguan-raguan inilah jadi dipaling, na'udzubillah, mudahan kita selamat beratahat. Nah, kayak ini kita belajar ini nang penting kayak apa membujurakan ini supaya rezeki ini kan masalah ekonomi ini pina kada mau tuntung-tuntung, bahkan dunia ini pina makin tingkat dunia. Ini permasalahan orang ketakutanan, negara-negara besar aja ketakutanan. Di Eropa itu luar biasa, sesudah keruntuhan ekonomi Yunani ini berimbas kepada negara lain, berarti ini orang di Eropa takutan. Jadi bukan hanya pribadi, bukan hanya rumah tangga, bukan hanya masyarakat, tetapi negara-negara sekarang dihinggapi penyakit yang disebut khauful faqri. Sampai habisnya lalu segala macam cara digunakan kayak apa supaya
supaya selamat daripada kebangkrutan, kefakiran dan sebagainya. Padahal solusinya, permasalahannya sudah ada aja di dalam agama kita. Nang ianya tadi nang dibuangi penyakit khauful faqr ini, jangan lagi takutan. Yakin, tawakal bahwa sudah dijamin oleh Allah. Dan bukan berarti kan kita meninggalkan usaha ikhtiar, cuma kita harus tahu kedudukannya. Nah, kayak apa nengaran usaha ikhtiar, kayak apa hati kita, kayak apa kelakuan kita. Ini nang penting nih, lalu tenang jadinya. Arti mubarakan, waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Orang-orang nang bujur itu bukan hanya inya nang nyaman, hidup damai, tetapi orang nang di sekelilingnya tuh merasakan keuntungan. Jadi kada ada kisah ketakutan, kemana lagi aku mencari. Ini bukan mencari kemana lagi, tetapi gasan inya cukup latihan, bahkan bermanfaat bagi orang lain. Dan itu nang seharusnya kita kayak itu tadi tuh, seharusnya kita ini bukan kita ketakutan apa-apa, tetapi malah orang-orang nang pindah ketakutan nang belum kuat lagi datang lawan kita ditolongi. Maka itu arti mubarakan. Dan itu kawak tadi tuh sudah ada resepnya tuh, sudah ada di dalam agama kita. Dan tinggal ilmunya ini aja lagi nang kita pelajari. Wa fis samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Dan di langitlah rezeki kamu, andaknya. Wa ma tu'adun, dan apa-apa yang dijanjikan bagi kamu. Orang nang mencari rezeki di dunia, behimat menyasai ke mana aja, madam ke jajangket ke mana kah, ke Jawa kah, ke luar negeri kah, salah. Kenapa nah? Karena rezekinya bukan di bumi, rezeki dipadahkan di langit. Lalu kita mencari di bumi, maulah betamuan, kada mau, andaknya di langit. Wafis sama iris hukum, wa ma tu'adun. Kalau orang telah Allah Ta'ala sudah memadahkan kayak itu aturannya, kita percaya. Kalau lah cuma karena manusia ini ada nang kuat iman, ada nang lemah, bujuran kah rajaki di langit? Gak ada boleh ragu-ragu lawan Allah Ta'ala, ragu-ragu lawan Allah kafir. Cuma Allah tuh hendak menegaskan, lalu sesudah itu disambung oleh Allah dengan sumpah. Fa wa rabbis samaa'i wal ard, demi Tuhannya langit dan Tuhannya bumi. Nah, jadi Allah bersumpahnya sekarang menggunakan langit dan bumi, memadahkan bahwa dasar raja itu kok andak di langit, bukan di bumi. Innahu lahaq, itu bujuran inna. Jadi itu di situ 3 kali taukid. Pertama fawa rabbi, wawnya itu waw kasam, mengarnya sumpah. Innahu, inna itu huruf taukid. Lahaq, lamnya itu lam taukid. Sampai ada orang-orang lah membaca ayat itu bahari kisahnya entah. Lalu ada orang Badawi mendengar, orang Badawi ini benar, cuma orang Badawi ini pertama lah polos, bersih hatinya kata. Mendengar itunya takajud. Mendengar ayat itu dibacakan takajud. Ujarnya, siapa ya Allah nang ragu-ragu lawan pandiran pian, maka pian sampat bersumpah dengan menggunakan 3 kali taukid pula. Apa orang talalu kafir manusia maka sampai mahajat akan memaksa pian bersumpah. Kan kayak itu tuh orang Badawi aja tuh, cumanya orang hatinya bersih, kan mengerti bahasa Arab, pulang paham ini besar. Makanya ketika ayat itu turun bergetar langit. Langit tuh bergetar ayat itu turun. Apa malaikat di langit itu celaka manusia, ujar Allah Ta'ala. Apa ujar para malaikat, celakalah manusia kalau masih ragu-ragu lagi dengan rezeki yang sudah dijamin Allah. Sampai Tuhan bersumpah. Kalau artinya Tuhan kada perlu bersumpah, sadaqallahul azim, Allah maha benar. Nah, tapi kenapa maka dengan bersumpah? Masih aja lagi kita masalah rajaki maulah pusing, maulah sakit kepala. Sementara gawian kita. Nah, ini diantara penyebabnya yang pertama-tama karena kita memang ilmu nang ditinggali Nabi ini kita kada peduli, kita tak umpat-umpat ke tujuh ngaji lawan orang kafir, nang kada ada ilmu agamanya. Ini mereka itulah orang kafir itulah seharusnya nang gelisah. Orang-orang nang beriman itu aturannya damai, tenang. Rezeki dijamin Allah. Nah, satu. Kemudian, yang kedua, tetapi secara zahir ada syariat kita disuruh berusaha. Kayak itu inilah susunan ilmunya nih, nang perlu dipahami bujur-bujur ini.
supaya kini insyaallah damai dak kita nih tenang, kada ada lagi nang stres, kada ada lagi bingung, kada ada lagi tenang. Bahkan tadi bukan hanya kita nang damai, kita hidup kita tuh akan bermanfaat bagi orang lain, berberkat. Kebaikan itu bukan hanya kita nang mendapatkan, tetapi siapapun nang baparak lawan kita akan umpat mendapatkan berkat. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu. Walau fakir, walau susah. Nabi Isa tadi susah tuh ya tuh berberkat, apalagi jaka sugih. Ini nang sugih aja. Kada berberkat. Bukan berkat lagi, malah banyak mengganggu lawan lingkungan. Duit orang kada tapi kau bahantang-hantang hilang. Tetapasan orang alih benar hidup bila sudah kacau kayak mana jadi pengganggu lawan orang lain. Aturannya malah kita ini hidup kita menolongi lawan orang lain. Kadang jadi bala. Mubarakan seharusnya tadi atau berkat bagi orang lain, mau untungkan gesan orang. Jadi tadi rezeki dijamin sudah oleh Allah, anaknya di langit. Kemudian yang kedua kita disuruh berusaha. Nah ini syariat ngaranna tuh, karena di dalam dunia ini memang negeri usaha. Dunia darul amal. Cuma usaha itu kada ada sangkut pautnya dengan rezeki. Kada menghasilkan apapun, sekedar usaha. Antara usaha lawan rezeki kada ada sangkut paut. Putus sama sekali. Itu yakin man kada ada. Kalau bila makin cangkal makin banyak pakuleh, bila pakuleh sedikit kada ada sangkut paut. Putus sama sekali. Ujar guru kalau bahasa sidin tuh kusyib tuh watuli tuh, artinya aku sudah dibuka akan Allah secara hissi dan secara maknawi. Dasar antara usaha lawan rezeki itu dasar kada ada sangkut paut sama sekali. Cuma ini kita jalani aja, kenapa? Maka digawe ini disuruh Allah sekadar melaksanakan suruhan Allah. Itu benar aja. Jangan ada kayak gini, dan ini hubungannya lawan iman. Barang siapa menganggap usaha ikhtiar silakan syirik. Berarti ada yang memberi bakas. Padahal kita sudah belajar jelas ta'thira li syai'in minal kainat biquwwatihi wala bitab'ihi. Nah di antara kainat tuh ya usaha ikhtiar kita, berdagang kah, maunjun kah, bahuma kah, jadi pegawai kah, kenapa apakah mau lupa kah gawian kita. Kada ada sangkut pautnya lawan rezeki kita. Itu harus mantap dulu tuh. Ada dua orang bersaudara bahual. Ujar nang ading, rajaki itu lawan usaha kada ada sangkut pautnya. Rajaki semata-mata dari Allah. Usaha kada ada sedikit-dikit mempengaruhi rajaki kita. Ujar nang kakak, ada rajaki itu jakanya kada ada sangkut pautnya, kada ada pengaruhnya, kadanya disuruh bang. Jadi mesti ada juga di situ pengaruh daripada usaha. Ada ujar nang ading, ada ujar nang kakak, bahual berdua. Lalu nang kakak ini muyak adik ini ngarasi aja, ayo kita buktikan ujar nang kakak kayak itu aja. Kita buktikan, ayo ujar nang ading silahkan buktikan. Lalu turun nang kakak tadi. Nah aku hendak berusaha, ikam berada aja di sini. Aku hendak berusaha, ikam kada berusaha. Siapa nang dapat rezeki? Lalu turun sampai ke halaman. Sekalinya di halaman tadi ada pohon apel. Kemudian ada buahnya gugur. Lalu dijatuhlah oleh nang kakak tadi. Lalu dibawa beli ke rumah pulang. Hendak membuktikan untuk bahwa apalnya kadanya mau datang bang, namunnya kada berusaha kayak itu. Aku paling katakan usahanya turun tadi. Ada melihat apal dijatuh, apal seorang juga bang di halaman rumah seorang juga. Nah lalu mbak sudah dibawa apal itu naik ke rumah, masuk lagi ke dalam kamar nang ading tadi, lalu ditawakakan lawan ading. Nah jelete pakulih kok disambut oleh ading. Percayalah ikam harus berusaha. Ada aja ading tetap aku nangaran rezeki itu kada ada sangkut paut lawan usaha. Ini sudah bukti. Mana aja nading tuh aku timba itu apa pengarnya apa? Napa itu? Itulah aku nang mencari apalnya, katanya mau datang seorangnya bang katangan ikam diposute oleh nang ading apalnya, lalu diikut. Saya ikutan. Ujar nang ading nangaran rajaki itu kak nang manja tua nang mamakan kah? Nang tukang jatua, nang tukang makan jangan nang kakak. Berarti ini raja ke siapa kak? Raja ki ikam. Ulun mencarilah, kada. Nang mencari siapa? Mencari pian. Seorang nang mencari kada memakan, nang duduk memakan.
Kan adalah sangkut pautnya lawan usaha kadada. Siapa ampun rajaki itulah nang mamakan. Lalu mengakulah ingeh bujur ikam. Bujur ikam. Akhirnya menyerah nang kakak tadi mengakui bahwa antara rajaki lawan usaha sebenarnya kadada sangkut paut. Tetapi kenapa maka kita laksanakan usaha? Karena disuruh benar aja sunnatullah fil kaun, artinya sunnatullah fil kaun kita harus mencari. Makanya ketika kita bujur niat di dalam mencari, maka sebenarnya mencari itu bagian daripada ibadah. Nah, jadi kayaknya di sini pentingnya pulang nanti supaya umam bujurakan nih kayak apa caranya. Jadi paham pesan kita mencari tetap mencari, bahkan mencari kita jadi ibadah. Tetapi barang siapa bacarinya kada paham, kada bujur, bacari itu jadi maksiat. Nah, ini nang supaya paham bilanya orang berilmu bacari jadi ibadah, bilanya kada berilmu bacari jadi maksiat. Nang kayak apa garang bacari jadi ibadah? Orang bacari jadi ibadah melaksanakan suruhan Allah. Bila melaksanakan suruhan Allah jadi ibadah kada? Jadi ibadah. Tetapi ketika orang bacari bukan karena melaksanakan suruhan Allah, tetapi karena nafsunya dan keyakinannya bahwa bacari itulah nang menghasilkan, berarti nya berpegang lawan sabab, karena orang yang berpegang kepada sabab itu maksiatun mahdoh, semata-mata maksiat. Jadi nangaran maksiat itu bukan hanya berzina, mencuntan dan sebagainya. Orang yang bertawakal lawan usaha itu maksiat. Karena menganggap mulai akidah sudah salah bahwa ini yang menghasilkan. Kan jadi al-akhdhu bil asbab itu kaidahnya adalah al-akhdhu bil asbab ibadah. Wal i'timadu bil asbab maksiat. Mengambil sabab, menjalani sabab yang sebenarnya melaksanakan suruhan Allah, menjalani sunatullah karena Allah itu ibadah. Tetapi ketika kita berpegang kepada sabab, menganggap itu yang menghasilkan itu semata-mata maksiat, berdosa di dalam hati. Walau zahirnya kada berdosa, gawian berdagang halal, bahuma halal. Tetapi ketika hati kita bertawakal lawan itu, pada saat itu kita maksiat yang besar dosanya di dalam hati. Nah, kemudian supaya lebih sempurna lagi, usaha. Atau kalau di dalam bahasa Arab itu lebih banyak disebut sabab. Jadi sabab, ngarannya ada sabab, ada musabab. Kita disuruh menjalani sabab. As-sababu, jamannya asbab. Allah musabbibul asbab. Allah nang maulah sabab dan akibat. Secara khusus di dalam urusan rezeki, itu yang pertama tadi keyakinan kita bahwa rezeki sudah dijamin oleh Allah. Kemudian kita disuruh menjalani sabab atau berusaha. Ada perbedaan antara beusahanya orang kafir lawan beusahanya orang Islam. Memang secara akidah orang kafir salah sudah, karena ia meyakini usaha itulah yang menghasilkan. Ada orang Islam sudah tahu bahwa ini sekadar melaksanakan suruhan Allah, memanfaatkan ciptaan Allah juga. Kita diberi tangan, diberi betis, diberi akal. Orang Islam itu seharusnya melaksanakan dua macam sabab. Nah, orang Islam itu seharusnya melaksanakan di dalam urusan becari. Itu ada dua macam sabab yang harus dijalani oleh orang Islam. Ada orang kafir satu sabab. Nah, di sini. Nang pertama disebut sabab zahir. Nang pertama disebut sabab zahir. Nang kedua disebut sabab batin. Kedua-duanya harus dijalani. Bahkan orang Islam seharusnya sabab batin itu lebih kuat daripada sabab zahir. Karena dasarnya adalah iman. Dasarnya iman. Iman itu kan nggak ada kelihatan itu lebih dipegang daripada nang kelihatan. Sabab zahir ulun kada perlu malajari lagi secara terperinci, karena iya nang kita gawi macam-macam di lawan tangan kita ini tadana. Itulah sabab zahir ngarnya berdagang ka, bahuma ka, bakabun ka, maambil upah ka. Itu keseluruhan disebut sabab zahir. Itu sabuting jalanilah itu karena memang disuruh Allah. Walaupun kena ada pulang tuh adab-adabnya tuh ada. Cuma insyaallah kena betundaan. Cuma Allah hendak memadakan bahwa banyak orang Islam lupa, kada tak perhatian, bahkan mungkin banyak yang kada tahu sama sekali bahwa ada sebenarnya dan ini harus lebih diperhatikan yang disebut dengan sabab batin. Nang kadang-kadang bagi sebahagian orang cukup dengan sabab batin tanpa perlu sabab zahir.
Nang disebut ahlu tajrid itu bagi mereka itu cuma cukup sabab batin aja. Secara zahir mereka kada bercari lagi, tetapi mereka tetap bercari, berusaha, tetapi nang mereka kancang itu sabab batin aja. Napa nangaran sabab batin? Itu kalau kita ringkas dengan satu kata aja disebut takwa. Jadi nangaran sabab batin itu adalah takwa. Nang ayatnya di dalam Al-Qur'an, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Jadi takwa itu usaha juga. Takwa itu usaha juga, cuma usaha nang kada langsung, kada zahir. Hasilnya atau kada kelihatan. Ada ini kan kelihatan tadi berulah wadai lawan tangan jadi wadainya, atau kita bertanam tumbuh pohonnya itu zahir ngaranna. Ada nang ini tadi karena hubungannya lawan rajaki kada kelihatan disebut batin. Dan walaupun secara zahir kelihatan juga kayaknya, tetapi urusannya kelihatannya sangkut pautnya banyak lawan ibadah. Jadi nangaran takwa tadi banyak lawan ibadah. Jadi artinya kita jangan cukup tadi sekadar bercari siang malam bercari itu. Nang batin ini kada dikerjakan. Nah, bagian daripada beribadah kepada Allah, bertakwa kepada Allah. Sembahyang wajib dibaiki, sembahyang sunat dibaiki, puasa, sedekah, baca Quran, baca salawat, baca istighfar, berzikir, beratahan itu adalah bagian daripada takwa. Nang seluruhnya itu ada sangkut pautnya dengan rezeki. Jadi amun orang tadi kayak orang kafir tadi nang penting bercari bahimat, bersembahyangan kada, Quran kada baca. Faqultu astaghfiru rabbakum. Lalu aku katakan di kisah Nabi Nuh kalau ada salah adalah aku berkata kepada mereka istaghfiru rabbakum, beristighfarlah kepada Tuhan kalian, innahu kana ghaffara, sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha pengampun. Napa sambungannya? Yumdidis samaa alaikum midrara, niscaya Allah akan menumpahkan hujan dengan lebat. Wa yursilis sama alaikum midrara wa yumdidkum bi amwal, dan Allah akan memberikan kepada kalian harta, wa banin, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum wa anhara. Itu artinya apa? Istighfar, memperbanyak istighfar itu sabab rezeki tetapi sabab batin. Man lazamal istighfar, ujar Nabi, yarzuquhu Allahu min haitsu la yahtasib. Barang siapa melazimkan membaca istighfar, niscaya diberi Allah rezeki banyak karena datang dari jalan yang kada dikira-kira. Tahu-tahu datang orang maatari, ampun pian yo aja, padahal seorang kada bertanam durian. Maka sakarung orang maatari durian, apa ini ampun pian yo aja, kenapa maka ampun aku kada bisa durian. Maksud ulun niatakan ini kesan pian yo sudah mulai di rumah. Baik tuh kan menanam kadang kali, memutik kadang kali, ya kada saben hari pun nang kayak itu. Bahkan ada ulama menyebutkan gitu, barang siapa tuh kada pernah mendapatkan rezeki daripada jalan nang takajud kayak itu tadi nang bigari hisab tuh, maka orang itu bermasalah dengan imannya. Berarti ada nang salah dengan iman kok. Karena di dalam sebuah hadis disebutkan oleh Nabi, aballahu ayyarzuqa abdahul mu'min illa min haitsu la yahtasib. Allah menolak memberikan rezeki hambanya nang benar imannya kecuali dari jalan nang kada disangka-sangka. Jadi artinya apa? Artinya rancak tuh nang rajaki kada disangka-sangka tah, tahu-tahu datang. Datang di manakah atau bertamuan di mana-manakah? Ada aja gara-garanya nang kada diiseng aja. Ulun ingat baharilah masih berbuat diancak sapida arwah abah. Datang di Lungawang bisa pida aja zaman bahari. Lungawang jauh empah ka berapa itu. Kampung abah ulun situ. Lalu kehujanan, lalu bebilok ke halaman rumah orang hendak benau. Sekalinya turun nang ampun rumahna, naik ke rumah jasnya, tahu lawan abah pas benernya kami lagi bersalamatan. Jadi naikannya yang aja abah kada disangka kami hendak benau aja kada aja pas aja ulun kada sadar ulun kata suka bener pian datang naikan ke rumah. Sekalinya apa orang bersalamatan, tuntung bersalamatan apa sekalinya dibagi orang amplop berzakat sebuting seorang.
Jualan dasar nah itu contoh bener aja kalau kayak di kabar aja rajaki tadi tuh lah nang ngaran rajaki jawa kada disangka-sangka atau biasalah pian kita kada ingat lagi pangulun lagi kakanakan halo sebenarnya cuma ingat nang kayak tupang tadi rajaki itu baru datang dari jalan nang kada disangka-sangka ada kalau nang kadang-kadang wadai di tangan kita sudah tak nang bepandir apa dipatok ayam baunya buka ya kalau kan kada rajaki ngaran mata. Jadi napa tadi? Sabab dua. Orang Islam, orang beriman lebih mengancangi sabab batin daripada sabab zahir. Itu penting. Tanda orang beriman. Kenapa maka tanda orang beriman? Karena nang kada tapi kelihatan lawan mata ini lebih kita percaya dengan nang kelihatan lawan mata. Karena kita melihat dia sudah bau mau beriman sekalinya dimakan tikus habis. Kakak itu panggil yang lah. Bujung banyak sanji suntan maleng. Sekalinya macam-macam. Sekalinya tak cicir hilang. Kakak itu panggil nang sabab zahir. Asap dihitung ujungnya sekian sekalinya ada payu bulah wadah seribu buting kali 1.000 rupiah nih ujungannya sebuting 1 juta cagarnya sekalinya 999 gak ada payu kan salah perhitungan itulah sabab-sabab zahir ini kan pernah kawa dihitung nang pas-pasan kayak itu lah. Tetapi ketika kita mengancangi sabab nang batin, disitulah nang dipermudah Allah Ta'ala. Tahu-tahu ada orang, padahal seorang hendak sedikit aja, baulah salitar aja, soalnya ada nang datang. Kawal aja, kau hendak memasan, kami hendak aruh pengantinan, ulahakan, barangan apakah? Tupat belamak, 2.000 biji, mau 2.000 biji. Dan ada aja rajaki datang di mana-mana. Ada Hatimul Asam lah itu radhiyallahu anhu seorang ulama aja lah. Hatimul Asam pernah mendengar itu lah rancak aja tenang lah. Pada satu hari nangis sidin seorangan duduk di atas sajadahnya nangis. Udah tua nangis. Ada anak sidin anom aja beginian anak sidin apa bah maka menangis bah kada tahu aja ujar Hatimul Asam napakah hatiku ni maka hendak benar asal lawas apa nih kada ka Makkah kada bahaji ini pas orang tulakan hari ini nah cuma aku kada ada duit na bapak jangankan gasan ongkos kayak itu nama ninggali di rumah kada ada ongkos kada ada asa hendak benar lawas kada naik haji ujar nang anak tulak ka bae pada bapak juga rajaki insyaallah diberi Allah ini ujar Hatimul Asam pada masalah tulak kada tulak ini masalah hukum Allah Ta'ala kada boleh berdosa jadinya aku tulak amunnya kan manis tata ilaihi sabila kalau itulah berduit kada ada kemudian meninggali kan diantara istitaahnya tuh meninggali nang di rumah cukup sampai kita datang ya Allah anggaran ini kayak kelaparan berdosa itu jarna anak bahaya amunnya nang di rumah ini kada ridho amunnya kami ridho aja pengberataan pian tinggalkan kada apa-apa pian nang tulak batawakal lawan Allahnya Allah nang memberi rezeki kami nang pian tinggalkan pun Allah Ta'ala juga ujar Hatimul Asam itu ikam nak mama ikam tuh belum tanto lagi dang sanak ikam belum tanto kayak ikam perhatian ada berisian anak bibinian tapi nang sudah kuat kayak itu tuh keyakinan tak ayo masalah mama lawan kakak ulun nang mau urusnya jar nang dibinian nih tadi lalu didatangi mama abah mah hendak tolak naik haji mau kada berduit mau hendak naik haji iya kasihan sidinnya takanan apa tuh Allah menggerakkan dia di sini lah kepingin benar tuh biasanya kan kayak itu kayak apa masalah kita mah ya Allah memberi rezeki seumur pian sudah Tuhan yang tahu aja ada biasalah kelaparan nggak ada biasa ada aja rezeki bukan abah main nang beri rezeki walhasil dipandiri nang mama pandiri nang kakak akhirnya mendukung berataan ayo sepakat kami berataan silahkan tulak naik haji maka tulaklah Hatimul Asam di rumah itu ditinggali ada duit cukup gasan 3 hari 3 malam seorang tangan kosong cuma tadi bismillah tawakkaltu 'alallah wala haula wala quwata illa billah keyakinan pasti Allah memberi rezeki apalagi seorang hendak beribadah lalu lawan rombongan orang kampung tuh kada wani beimbay seorang kada berduit bang jadi berjauh-jauh aja cuma bilanya orang bepilo anggaran nang jauh-jauh lah supaya yang tak pisah bener aja tuh menuju ke Makkah
Nah lalu ringkasnya, di tengah perjalanan itu tiba-tiba pemimpin rombongan itu disangat oleh kalajengking. Nah, kisahnya nih, datang di manakah ada akrab ngaran bahasa Arabnya atau kalajengking disangat oleh kalajengking, lalu keracunan, lalu siok. Nah, lalu orang-orang sibuk mencari siapa yang kau mau obati. Walhasil ada seseorang mana itu ada Hatimul Asam. Nah, kiau bang. Nah, lalu tolong sidin tiupakan, dibacakan. Nah, lalu dipanggil orang, dibacakan sidin, tiupakan, bacaan Fatihah, salawat macam-macam, langsung waras. Lalu ketika sudah waras itu tadi sambuh sudah pemimpin kafilah tadi. Wahai Hatimul Asam, biaya ikam mulai sekarang sampai kena bulik ke rumah aku menjamin. Selesai permasalahan sabuting sudah. Cuma Hatimul Asam tu alhamdulillah. Ujar Hatimul Asam, ya Allah, hadza tadbiru kali. Ya Allah ini pian nang maaturakan nih. Ulun sudah bertawakal lawan pian, pasrah lawan pian. Tadi rajaki pian nang menjamin dan sekarang pian nang maatur sekalinya kayak ini aturan pian. Dipatok gara-gara itulah tadi diulahkan Allah pala jengking tadi nang mematok. Nang mewarasakan Allah juga seorang Fatihah bener aja kalau bisa kita kan nang ahli pengobatannya ada tuh seadanya. Cumanya Allah nang mewarasakan waraslah. Nah, lalu gara-gara itulah Allah bola sabab tadi. Hadza tadbiru kali, fa kaifa tadbiru kali ahli. Sekarang pian maatur sudah selesai permasalahan, cuma ada sabuting lagi Allah kayak apa pian maatur akan nang di rumah. Di rumah ulun anak banyak, bini ada, cukup 3 hari aja tuh nah kayak apa makannya berapa bulan nah tulak ke Makkah nah kadanya nah 40 hari kayak kita bang orang bahari bisa lebih. Sampai 3 hari 3 malam habis makanan. Mulailah sudah goyang hati. Nah ini asa bahagian kita masuk nang mama tadi, apalagi kakak-kakaknya nang bibinian ini sudah mencari kambing hitam, sudah menyalakan ikam pang semalam mau mendiri kami mau yuni jadi kami izinakan abah tulak sekarang nah habis sudah nasi, nah habis beres kayak pak sedih berataan sarumahan stres sarumahan kecuali nang bibinian itu tadi tatawa aja tenang aja ujarnya. Siapa nang bangaran Ar-Razzaq tu Abah kah Allah kah? Nah itu aja jawabannya tuh Ar-Razzaq man. Siapa Ar-Razzaq? Abah kah Allah kah? Allah jawaban. Abah bang, Abah itu Al-Marzuq juga diberi rezeki juga. Sekarang nang diberi rezeki bah kurang saikong nang memberi rezeki tetap ada. Kenapa maka kita harus takutan? Allah ada aja. Allah maha mengetahui, maha mengingat. Allah kada pernah guring, Allah kada pernah lengah, Allah kada pernah menyalahi janji. Ayo dihadangnya lagi, bersabar ya, kena ada aja rezeki datang. Dan pada saat nang bepandiran kayak itu tadi tiba-tiba ada orang mengatok. Sekali dibukai siapa? Sekali dibukai tentara daripada khalifah di zaman itu, tentara daripada Amirul Mukminin. Amirul Mukminin itu sedang berburu. Lalu bulikan lewat di muka rumah Hatimul Asam. Lalu waktu itu meminta banyu lawan anak buahnya, banyak anak buahnya pejabat mairing ini hendak minum sekalinya banyu habis. Lalu tuh ada rumah orang minta akan aku haus benar, minta akan banyu putih itu bawa wadah jirigen, bawa kandi. Lalu nah ini tadi mengatok tentara yang tadi membawa wadah ada bisian banyu putih. Amirul Mukminin kehausan. Mau jernang bininya Hatimul Asam nih sudah kita kada duit sekali datang orang minta banyu pulang. Cuma yolah sudah diisi iakan tadi ada banyu putih kada apa juga diisi iakan hibak pada orang. Lalu diminumlah oleh khalifah oleh Amirul Mukminin tadi. Bebaya meminum tuh merasa sejuknya itu merasa seluruh tulang-tulang ke seluruh daging nyamannya banyu putih maka nyaman benar. Nek banyu siapa ini maka nyaman benar nah. Banyu tawar. Lain rasanya tuh mau minum pada banyu biasa. Ya Allah amri. Ujar orang itu tadi rumah Hatimul Asam. Kiau Hatimul Asamnya sini. Aku hendak berterima kasih. Ujar orang Hatimul Asamnya kadada bahaji itu nata tinggal anaknya lawan nang bininya lagi kasusahan. Lalu raja memacul panding. Jadi ada bepanding-panding raja. Ada nang kayak panding kita bang. Tali rapia. Bepermata pandingnya. Ujar raja barang siapa nang mencintai aku turuti gawian kok. Lalu diberiakan. Masing-masing borotaan memacul panding. Jadi bulik kada denang bepandingnya lagi. Walhasil itu ada nang manukari dijual itu seluruh panding-panding raja, mantri-mantri tadi jenderal-jenderal nang mairing itu. Itu dihurupi lawan emas
Kada kau angkat sarumahan tuh emasnya tuh kau angkat. Seumur hidup dimakan kada habis. Lalu pada saat itu gembiralah bini Hatimul Asam, gembiralah anak-anaknya tadi, kecuali nang bibinian nang halus tadi maka menangis. Pulang tuhnya malah lain orang nang nangis. Jadi bingung pulangnya ini tadi kami sedih, kami stres, ikam tatawa aja. Ketika kada ada beberes, kada ada benasi tadi, sudah kita sugih ini nyaman sak hendak makan ikam nang menangis. Ujar nang bibinian ini. Coba perhatikan, hanyar manusia nang kada ada daya upaya apa-apa melihat lawan keadaan kita, yaitu kita disugihakan mayu seumur hidup. Bagaimana dengan Allah nang maha kaya, maha kasih sayang, yang terus menerus memandang kita dengan kasih sayangnya? Masa kita lupa? Nah itu nang menyadarkan, mengingatkan. Jadi kayak itu buah adalah buah daripada kekuatan iman, kekuatan yakin, kekuatan tawakal ngaran. Bukan hanya bermanfaat gasan dirinya di binian anak Hatimul Asam, tetapi berkatnya dirasakan oleh sarumahan. Ini nang ulun kahandakin intisarinya pelajarannya tuh buat supaya waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Aku ini dijadikan berkat bagi orang-orang yang ada di sekelilingku, bukan orang yang bermasalah, yang penuh dengan masalah, mungkin kada mau tuntung masalah seorang. Tuntung sabuting datang 10 masalah, stres terus. Bahkan menjadi penyelesaian kan menjadi nasihat bagi orang lain. Jadi nasihat, pelajaran kehidupannya tah. Kehidupan anak Hatimul Asam nang bibinian tadi itu jadi pelajaran gasan nang mamanya, gasan kakaknya. Walau seorang kan pahalusnya lagi, anak pahalusnya bibinian pula. Pelajaran kita sabab dua macam harus dijalani, sabab zahir, sabab batin. Kancangi sabab batin, yaitu ringkasnya tadi dengarani takwa. Tetapi takwa itu dirincikan pelang tadi. Jadi salah satunya daripada takwa memperbaiki sembahyang wajib, sembahyang sunat, bujur kerjakan. Ujar Allah di dalam Al-Quran, dalilnya apa? Wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Itu hubungan antara sembahyang, antara salat dengan rezeki itu langsung kaitan. Artinya sembahyang itu pintu rezeki. Sembahyang wajib, qabliyah, ba'diyah, witir, duha, tahajud, bertahan kita sembahyang aja. Karena Rasulullah SAW idza faja'u amrun amara ahlahu bisalah. Bila ada masalah Nabi kita, kesulitan apa, ayo kita sembahyangan. Nabi langsung sembahyang itu nang utama. Istighfar tadi nang kedua tadi. Perbanyak istighfar. Berapa kali sudah baca istighfar sehari? Itu pintu rezeki. Istighfar pintu rezeki. Salawat itu pintu rezeki. Barang siapa membaca salawat 500 kali sehari, kada melihat lagi fakir di dalam kehidupannya. Dikayakan oleh Allah dengan sebenar-benar kaya. Itu sabab-sabab nang batin. Kada uyuh. Mana uyuhnya membaca 500 salawat lawan manabas sehektar. Suratul Waqiah. Itu luar itu sabab rezeki. Yanfi anhul faqra, dibuang oleh Allah kefakiran dari dalam diri. Nah, ada sabab zahir, cari. Ada sabab batin. Ada Allah yang memberi rezeki. Nah, sabab batin ini sangat dekat dengan Allah. Yalah, karena isinya kan kita berdoa, isinya berzikir lawan Allah, yaitu kesadaran bahwa Allah yang memberi rezeki. Adapun sabab zahir itu jadi hijab antara kita lawan Allah, karena kita tak pandang nang kita gawe ini. Bila kita menanam pohon, kelihatan pohonnya ini kayaknya nang akan berbuah, buahnya ini nang akan jadi rezeki aku. Allah Ta'ala-nya kada kelihatan di situ. Tetapi ketika kita misal membaca suratul Waqiah sambil bertanam, lalu suratul Waqiah dibaca, tetap ditanam, tetapi suratul Waqiah inilah yang akan mengingatkan kita kepada Allah bahwa rezeki itu bukan dari pohon ini tetapi dari Allah. Bahkan di dalam suratul Waqiah ada bacaannya apa? Afara'aitum ma tahrusun a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Coba ujar Allah, perhatikan biji yang kamu tanam, siapa yang menumbuhkan?
Aku atau kalian? Siapa yang menumbuhkan? Kita kadakawa menumbuhkan biji menjadi batang pohon. Kadakawa kita menjadikan daripada banyu nang turun hujan, air hujan itu kayak apa menjadi bunga, kayak apa menjadi buah, kayak apa jadi rasa, itu Allah berataan. Jadi ketika melihat pohon, orang nang rajin membaca suratul Waqiah, bekabun nyaman aja teman ingatakan dasar Allah nang memberi rezeki. Afara'aytumul nar allati turun a antum ansha'tum syajarataha am nahnul munshi'un afara'aytumul ma'a alladzi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munzilun. Banyu nang kita minum, siapa nang menurunkan dari langit? Kita kadakawa amunnya musim kemarau hanya aja kita lewati. Kayak apa kita hendak menjuluk awan supaya turun hujan? Kadakawa ditimbak bang kadakawa kada mau turun. Allah nang memberikan rezeki banyu nang kita minum. Nah, jadi bukan bertawakal lawan sumur lagi, bukan bertawakal lawan kumpaan lagi. Allah nang memberi kita rezeki. Nyaman jadinya, lalu lebih dekat ke situ ketika kita menjalani sebab batin. Sabuting lagi sebagai penutup. Jangan terikat, jangan terbatas ketika kita mendengar kata-kata rezeki itu dengan rezeki nang zahir. Jadi berarti rezeki itu ada dua macam juga pulang. Ada rezeki zahir, ada rezeki batin. Rezeki zahir biasa-biasa aja. Bahkan perhatian kita lebih terfokus, lebih kuat harapan kita untuk mendapatkan nangaran rezeki batin. Itu lebih hebat berkali-kali lipat daripada rezeki zahir. Ini lebih penting. Jadi walau kita mencari rezeki tadi, berusaha, ada usaha zahir, ada usaha batin. Seharusnya yang kita pikirkan dua macam juga. Aku mengharap kepada Allah selain diberi rezeki zahir, aku mengharap nang lebih lagi, harapannya lebih besar supaya diberi rezeki batin. Rezeki batin ini nang iyanya. Rezeki batin nang iyanya, bukan nang zahir. Nah, apa pulang yang disebut dengan rezeki batin dengan rezeki zahir? Tahu aja sudah tadi, makanan, minuman, duit, ya Allah pakaian, itulah rezeki zahir. Rezeki batin itu adalah nang andaknya memang di dalam hati juga. Dibujurakan Allah Ta'ala syukur kita, dikuatakan sabar kita, diberi tawakal nang sebenarnya, diberi qanaah, diberi zuhud, diberi yakin. Puncak daripada rezeki batin itu nang paling hebat disebut yakin. Jadi keyakinan diantaranya kita masalah rezeki tadinya kita goyang aja lagi. Nah, bila diberi Allah Ta'ala yakin dengan berkat kita rajin usaha batin tadi, rajin takwa tadi, itu diantaranya karunia Allah yang lebih hebat diberi nang disebut yakin. Ada nang disebut juga di rezeki Allah itu disebut ghinan nafsi. Itu lebih hebat daripada harta. Karena kalau harta ini ada mau tuntung, lau anna libni adam wadiyan min dzahabin labtaghasanian, sudah ada satu lembah daripada emas, niscaya nafsu manusia itu akan mencari lembah kedua. Sudah ada lembah kedua, niscaya mencari lembah ketiga. Tetapi ketika kita diberi Allah yang disebut ghinan nafsi, inna laisal ghina biqasratil ardi walakinnal ghina ghinan nafs, merasa cukup. Bahkan merasa hendak berbagi-bagi aja lagi, walau sedikit, ada berisian sapiring kayak apa supaya setengah piring kawa diberiakan. Ta'amul wahid yakfi isnain. Jadi Nabi kita bukan berarti berlimpah-limpah, kan enggak. Nabi kita lebih memilih hidup sakit. Tetapi itu ikhtiariyah, namanya fakir. Nabi itu fakir ikhtiar, bukan ittirar. Karena Nabi kita, ujar Nabi, uridha alayya jabalu uhudin ayyakuna dhahaban fa abaitu. Ditawarkan kepada aku gunung Uhud menjadi emas, tetapi aku tolak. Ketika aku di Mekah, ujar Nabi, uridha alayya batha'u Makkah antakuna li dhahaban fa abaitu wa qultu aju'u yawman ashba'u yawman fa ahmadullah wa aju'u yawman fa azkurul fuqara. Ditawarkan itu gunung-gunung di Mekah, Batha ngarannya di Mekah. Ta'riful Batha wa ta'rifuna, ya itu Batha itu gunung-gunung di Mekah tah. Jabal Hindi, Jabal apakah ngaranna tah nang panjang tah. Itu ditawarkan supaya jadi emas besan Nabi. Fa aba, Nabi kita menolak.
Ujar Nabi, aku memilih kanyang sehari supaya aku nyaman membaca alhamdulillah, dan lapar sehari supaya aku ingat lawan para fakir miskin tetap. Nya bila nyenang kanyang larus ya kada ingat lawan fakir miskin. Pilihan Nabi itu. Tetapi yang penting tadi kada ada kesedihan, kada ada ketakutan lawan fakir tadi, karena memang pilihan biasa aja sudah, tanang-tanang aja tadi, malah itu adalah nikmat tadi. Waktu kada ada makanan. Bini Nabi lah nang sesudah Siti Khadijah wafat, siapa bini Nabi berikutnya siapa? Nang pertama dikawini Nabi sesudah Siti Khadijah wafat. Belum sampai ke kisahnya ke situ, belum lah. Nyari Isra Mi'raj lah. Mbah tuntung Isra Mi'raj nya kena Nabi kawin pertama dengan Siti Saudah. Kemudian kena nang kedua kawin dengan Siti Aisyah. Siti Aisyah masih umur 6 tahun. Saudah janda sekian kali. Tuhan. Dua orang ini nama riwayatkan tuh awal-awal kehidupan Nabi di Madinah sakitnya luar biasa. Yamurru alaina hilalun summa hilalun summa hilal. 3 kali bulan kami melihat. Karena 3 bulan purnama, jaka lagu dangdut sudah tak. 3 kali kami melihat hilal. Dan kada pernah kami menanggar panci, kada pernah ada api dihidupkan di dapurnya Rasulullah. Awal-awal kehidupan Nabi sakitnya luar biasa. Tapi kada pernah takutan. Lalu orang nang mendengar kisah itu daripada Siti Saudah lawan daripada siapa tadi Siti Aisyah, betapa kenapa nang dimakan aswadain. Apa aswadain? Tamaruwal selama itu lebih 2 bulan nang kami makan itu cuma kurma lawan banyu putih. Amun ujar guru kada nyenang kurma sakilo saurang wong sakali makan. Sabigi ujar Nabi, ujar guru sabigi kurma beganti malumu. Sarumahan Nabi teh. Sabigi kurma beganti. Nah asal dirasani minum banyu putih, gulanya bener aja teh. Banyu putih aja kanyang lawan banyu putih. Kurma gasan mamanisannya tuh beganti. Nah di jurong lawan bini. Nah ini jurong lawan. Banu nang bini bedol Nabi bedul. Biasa bergantian kan orang wae ini jijik di bakas di lumuk laki kada hendak mau makan. Nabi kada, Nabi aja bakas bini biasa aja kayak itu. Aku jar Siti Aisyah memperhatikan bila mentok aku nginum dah. Contoh benar aja lah. Bagus pelajaran-pelajaran sekecil-kecilnya kita daripada kehidupan Rasulullah itu seharusnya tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Nah lalu aku minum kayak itu Siti Aisyah minum. Lalu diandak. Itu Nabi mah ambil kan mungkin kayak ini mah hadapnya tanya untuk berhadapan. Itu Nabi itu diputar Nabi dilihat bakas bibir Siti Aisyah. Disitulah pulang nang diminum oleh Nabi. Berkat bibir orang beriman. Ada kita mungkin kadang-kadang bakas laki, bakas anak, hendak minum juga tuh diputar. Dan kenapa? Karena ada perasaan, ada Nabi malah mencari di mana bakas bibir orang minum. Disitulah Nabi meminum. Sampai gitu tuh kelakuan Nabi kita. Pelajarannya juga kesan kita. Rezeki batin itu lebih penting kita minta dari Allah. Amannya kita sudah diberi Allah sakit tadi, tapi kita diberi sabar, kada ada masalah lagi. Jadi walau secara ekonomi tadi kada ada perubahan apa-apa, tetapi dahulu gelisah, takutan, benar fakir. Sekarang kita tenang-tenang aja. Orang-orang Nabi sakit pada ini, aku tahan aja. Apalagi ada aja nang dimakan cuma nasi dingin misalnya tadi. Ya kalau lah nasi dingin. Jangannya panas-panas. Panas aja jadinya. Nyaman aja jadinya tadi lah. Walau sabar, tapi diberi Allah sabar. Diberi Allah Ta'ala, apalagi diberi Allah Ta'ala qanaah. Itu satu luar biasa. Qanaah itu adalah kasugihan yang luar biasa, yaitu merasa cukup dengan yang ada. Itu rezeki yang luar biasa diberi Allah, ngarannya qanaah.
Kan orang sudah beisian sekian miliar, sekian triliun, tapi asal kurang aja. Kada mau nyaman nanya, karena kayak apa supaya menambah sudah dapat sekian hendak pulang. Coba ketika kita diberi Allah qanaah, merasa cukup dengan ada, itulah kasugihan. Bahkan yang lebih tinggi daripada qanaah disebut zuhud. Dan malah kada tertarik lagi lawan dunia. Seandainya ada yang langsung dibanding, Nabi kita tuh lengkap sempurna. Nabi kita itu susah pernah merasakan arti secara materi itu nang kada ada isian apa-apa tadi rancak benar kehidupan itu, tapi Nabi sugih kayak itu juga. Cuma arti zuhud nang sebenar-benar zuhud itu datang dan perginya harta itu kada mempengaruhi lawan Nabi. Pernah Nabi kita itu di lembah Hunain, ini lah belum sampai pang kisah-kisah cuma nyulun kok insyaallah seluruh kisah-kisah ulun perhatikan. Nabi kita itu pernah dapat bagian itu ghanimah nang paling besar itu terjadi waktu peperangan Hunain. Itu khumus 1/5 daripada ghanimah itu gasan Rasulullah, itu peraturan Allah di dalam Al-Quran surah Al-Anfal itu ada. Itu bagian Nabi kita itu satu lembah isinya kambing. Satu lembah itu ribuan kambing. Lalu nang 4/5-nya itu dibagi oleh Nabi, dibagi. Kecuali orang-orang yang akan dapat itu orang Ansar dan tokoh-tokoh sahabat seperti Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, menang lain saling banyakan. Nang hanyar masuk waktu itu tuh sesudah Fathu Makkah yang Bangaran Abu Sufyan bin Harb itu tokoh Mekah lagi, itu diberi oleh Rasulullah itu 100 ekor unta dan ditambah 100 uqiyah emas dan perak. 100 uqiyah itu siapa kah? Udah tahu juga, sakarung, sakadut. Ujar Abu Sufyan, anak ulun wa Rasulullahnya masuk Islam juga Umayyah. Muawiyah, anak ulun Muawiyah masuk Islam. Bari juga 100 ekor unta dan 100 uqiyah emas dan perak. Bari pulang. Anak ulun nang Saikung jangarnya Yazid masuk Islam juga. Bari pulang, itulah muallafatu qulubuhum. Habis dibagi Nabi, ada orang Badawi datang. Ujar orang Badawi, aku dengar di sini orang berbagi harta, aku hendak juga. Gak seorang kada umpat berperang. Datang nak minta juga. Ujar Nabi, kamu tadi melihat di lembah itu ada kambing. Jadi banyak benar, berapa ribu kambingnya itu hibak satu lembah. Itu ujar Nabi bagianku. Dan kubariakan lawan ikam. Berataan. Wah jangan bergaya aja. Berapa ikong diberikan berapa? Kada aja Nabi berataan. Nah, aku indah diuluakan melakukan nak serius saja berapa? Berataan aja Nabi bawa. Bujuran. Bawanya mulik seberataan. Ya kaum, jadi sampai ke kampungnya tuh, wahai kaum, aku hanya raja tak dapat seseorang nang yu'ti man la yakhshal faqar. Nah ini kata-kata ini tadi, nah aku ini diberi seseorang nang sama sekali kada takutan fakir. Kada ada ketakutan fakir tuh. Kalau aku parlo kayaknya sapali-pali aja, beda habis berataan. Ya kaum aslimu. Wahai kaum, itu kita di Islam dibawanya lah kembali datang, bukan untuk mengharapkan karena tahu kada ada lagi kadang karena kambing tahu ada. Tetapi itu dakwahnya Rasulullah dengan hal karena kayak ini kah hebatnya pendidikan Islam yang dikalakukan Nabi itu sampai wani bersedekah sampai habis. Artinya datangnya kada gembira, hilangnya kada sedih karena berataan milik Allah. Nah ini kekuatan iman nang kayak ini, itu nang disebut sudah zuhud lawan dunia, qanaah lawan dunia, kaya hati, tawakalnya bulat lawan Allah, dan yang paling utama puncak daripada seluruh ilmu tadi, seluruh rezeki batin, puncak daripada seluruh rezeki batin disebut yakin. Ini nang kita hajatakan ini yakin, mudahan kita diberi Allah yakin. Kalau sudah kita dapat yakin, seluruh nang lain itu bila berhadapan lawan yakin hancur. Seluruh nang lain ketakutan fakir, apa-apa, lagi keinginan maksiat, keinginan berhadapan dengan yakin hancur. Yakin itu salah satu nikmat yang besar dari Allah, hasil daripada takwa, hasil daripada kita menyerahkan tawakal, kekuatan tawakal. Ada dahulu di awal-awal beberapa hari nang lalu, beberapa minggu nang lalu, kisah tentang perempuan di zaman Sayyidina Umar nang memerah susu kambing. Ingat? Itu contoh daripada orang keyakinan rezeki itu dijamin oleh Allah. Hari ini susu nang biasa kada banyak kayak biasa. Susu kambing kita kada banyak kayak biasa, mungkin separuh aja. Nah, lalu penghasilan kita bisa kada cukup Ujar nang mama tambahi banyak. Ujar nang anak hanyar hari ini tadi diumumkan Sayyidina Umar melarang kada boleh ada lagi berjual susu kecuali susu murni. Ada boleh lagi ada nang bercampur apapun.
Ujar nang mama, Umar kada melihat juga, Umar kada tahu juga. Tetapi orang nang yakin. Nah ini penting tadi orang nang yakin. Kenapa kata-kata perempuan itu tah? Ujar perempuan itu, tetapi Tuhannya Umar melihat kita kawa bersembunyi, kita bisa bersembunyi daripada pandangan Umar, tetapi tidak bisa bersembunyi daripada pandangan Tuhannya Umar. Fasakatatil maka terdiamlah ibu. Ada kau pandir lagi mamanya. Itu artinya ketika yakin itu berhadapan dengan batil itu, keyakinan yang benar itu kalah nang lain. Kayak itulah juga bila kita diberi Allah sifat di dalam hati yakin, itu syaitan bisikan macam-macam tadi, godaan kada kau lagi, kita tahu kisah lagi, kuat mantap. Nah, dan dasar dinampakkan Allah tadi karunia. Napa akibat daripada itu napa? Esok harinya datanglah Sayyidina Umar, lamar perempuan itu dijadikan menantu sidin, nang darinya lahir seorang perempuan. Perempuan itu dikawinakan lawan gubernur Mesir Abdul Aziz, melahirkan cucu buyut daripada Sayyidina Umar nangaran Umar bin Abdul Aziz, Khalifah Rasyidin nang kelima dikenal. Buah daripada nang kekuatan nang itu lahirlah orang-orang besar. Jadi pelajaran kita hari ini Nabi Isa di langit nang kedua, kita belajar kayak apa caranya, walau pelajaran kita kayak apa supaya urusan rezeki, urusan penghidupan jangan mengganggu ibadah kita kepada Allah. Itu nang paling penting. Nah, nang kayak apa kah? Nang takana suginya, ya bukan hanya orang susah. Nang sugih tak ganggu juga, nang susah tak ganggu juga. Supaya jangan ada mengganggu urusan ekonomi, urusan penghidupan, jangan mengganggu ibadah kita kepada Allah. Belajarlah kita dari kehidupan Nabi Isa alaihissalam. Dan usaha tetap dilaksanakan. Nabi Isa itu tajrid. Nabi Isa itu kada becari. Tetapi nang becari Siti Maryam. Siti Maryam itu gawiannya menenun. Jadi nukar benang di pasar kena ditenun menjadi kain, dijual kainnya tukarakan makanan dimakan berdua lawan Nabi Isa. Nabi Isa khusus gawian berdakwah. Nah itu kisahnya. Cuma ada memikir, kada bergantung lawan orang lain, kada juga. Kan banyak berdua bang tadi lawan mama tuh dan Siti Maryam itu panjang umur sampai diangkat ke langit Nabi Isa, Siti Maryam masih hidup. Akhirnya hidup sendiri sampai meninggal. Tanang-tanang aja tuh balati kada salajur. Nah, anak dari awal berdakwah anak nih dan memang dihususakan kesan berdakwah aja seorang nang mau engkau si anak tah kemampuan tadi sebuting aja keterampilan tadi napa menenun benang jadi kainnya dijual karena sisa ditukarakan ke benang pulang sisanya tukarakan makanan dimakan berdua lawan Nabi Isa kayak itulah gawian sehari-hari. Entah karena ada tadi makan, entah karena ada puasaan, sabar, biasa aja sudah. Damainya hidup kita. Dan kayaknya pandahuluan masuk surga. Siti Maryam kayaknya di akhirat akan menjadi ibu, menjadi istri daripada Rasulullah SAW. Jadi Nabi kita. Nabi Isa waktu masih bayi itu salah satunya man abuk ujar orang qala Muhammad. Siapa abah kamu Isa? Abahku Muhammad. Berdustalah Nabi Isa ada karena abah secara rohani, secara batin memang berataan kita abul arwah yaitu Rasulullah SAW. Jadi kada berdusta. Abah secara awak Nabi Adam kalau ke atas sama sakar itu. Adapun secara awak nang parak itu kada ada, memang kada ada bisian abah sudah. Jadi nang dipandang rohnya benar aja, amunnya abah memang aku kada abah dari mama aja. Tapi kalau secara roh aku ada bisian abah yaitu daripada abul arwah Muhammad. Dan itu disalahjurakan Allah karena di surga Siti Maryam menjadi bini Nabi kita. Siti Asia imra'atu Fir'aun menjadi istri Rasulullah. Siti Khadijah pun menjadi istri Rasulullah. Dan seluruh bini-bini Nabi menjadi bini Nabi pulang kayak di surga. Nah itulah pelajaran di langit kedua. Insyaallah karena kita mudahan kawa minggu yang akan datang mudahan sampai kita ke langit ketiga pulang. Tundaan kita naik di langit ketiga karena kita akan berjumpa dengan siapa yo? Dengan Nabi Yusuf. Nah, rame Nabi Yusuf. Burang nang tampan. Paling tampan Nabi Yusuf alaihissalam. Tetapi penuh dengan cobaan hidupnya. Nah, jadi kadang-kadang kayak itulah juga kada selalu nyaman. Nah, malah dihiri orang. Jadi menyang kada terlalu langkar masih gitulah. Syukurilah kayak tapi banyak nang mau orang. Fitnahnya banyak, ujiannya banyak, rupa terlalu bagus tuh.
bisa menjadi fitnah. Makanya kalau Nabi Yusuf itu di mana-mana muhabat cukup aja. Kemudian bercadar kayak bibinian. Ditutup nampak karena bila dibuka itu menjadi fitnah. Tadi banyak orang nang udah balaki karindangan juga. Lalakian aja tuh kadang-kadang karindangan. Lalakian. Ya tuh kadang kau lagi melupakan bilanya melihat muka Nabi Yusuf. Cuma kain aja minggu kain aja pulang. Rame pulang jagar nyata minggu kain atau kisahnya tuh. Langit ketiga. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan diberikan Allah taufik hidayah, bisa kita mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan karena di akhirat kita dikumpulkan oleh Allah dengan guru-guru kita, dengan Rasulullah di dalam surganya bila hisab. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin shalih wa ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.